family accept them. These two people, she's in my umbrella that time, but she's moving with you to their house, and they accept. My correct correct people dem, Judy ex-husband, Mr. Obasi, don come out to come cry a giant ocean. The man don even lean now sef. Una see this picture wey una dey see so, kai, yes, the man still fresh, even though him face look sad. Omo, e get some people wey be say they go enter your life and your life no go ever remain the same again. Chai! Chai! Mr. Obasi life no remain the same again the moment wey jam Judy. Even Yul in life no remain the same again, even though dem no go gree talk true. Yul no go gree talk true o, but we dey see am say im life no remain the same again the moment wey jam Judy. It is safe to say that Judy is a red flag. Oh no, red banner. Ah, Red Sea sef na Red Sea. Omo, no be small thing o, my correct correct people dem. Chai! That's why they say no be by beauty o. Ew, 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 ew. Because if na by beauty, me, I go give Judy pass mark because she fine. But no be by beauty. All the people wey don jam this woman, their life no remain the same again. Never the same again, oh. Ew. It won't be the same again, oh. Na wow, my correct correct people dem. Mr. Obasi don come out come cry say for good 10 years, for good 10 years, he no get access to him own blood, him own children. He say any day like this wey he wake up, wey he reason the matter, say that day don spoil for am be that. My correct correct people dem, I dey always talk am here. The worst thing you can do to any responsible parent na to take their children away from them. Why I use the word responsible is because even some parents sef dem dey irresponsible. I don see parents wey dey abandon their own blood. But you see those ones wey be say dem no get score score, wey be say dem normal. Ah, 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 that's the worst thing you can ever do to them. Take money, take car, take anything, but never you take their children away from them. Man wey train you for school. Okay, fine and good. This man married you because he loves you, train you for school. Even if you no want the man again, why do you hate him so much to the extent of denying him access to his own children? Because since when this man begin dey come out come talk, Judy has not come out to say anything. Silence, they say, means consent. All right, so make una watch. Called me two times. Emma, Emma, and I answered. She said to me, "You are too small. Can you challenge Yul Edochie?" And there is another person, she mentioned his name. I look up and I look down. I continue with what I'm doing. Do you get it? Already from origin, she has told me that she's wasting in my house, that she need to do her dream comes true. Now she met somebody at Unizik. The person wanted to help her. The name of the person is Yul. Did I know Pete Edochie? I say yes. Did I know Yul Edochie? I say no. He say Yul Edochie is son of Pete Edochie. So I don't know him because I don't normally watch Nigerian movies. Do you get it? So now, when she mentioned this name, I recollect myself. The family accept them. These two people, she's in my umbrella that time, but she's moving with you to their house, and they accept both them in their family house. Married woman is now putting difficulty in my life. She told me that she will frustrate me with these children. She told me that she will frustrate me with these children because she know I love them. Now, a father like me, how will I be looking at myself that I have a children of a 16 years old and a 14 years old, and I didn't have access to them? This year, making it 10 years that I have sight on my children. How will I cope? Any day I wake up with that kind of a mindset, I lost concentration. It's never what I will be bearing again. It's unbearable as it is now. I will go all that far, die to see my children outside me. She's not with them. I'm not with them. No, I don't need it. The upbringing of these children matters a lot to me. The upbringing of these children matters a lot for me. If, because I know she can go any length to make money. If those children are no more. Chim o, see as Mr. Obasi don lean. See as Mr. Obasi don lean. Chai. Yeah, my correct, correct people dem. This man don pass through a lot. This man don go through a lot. I feel so bad for him. Hi, Judy. Wetin this man do you wey you go deny am access to him children, him blood? Hey, yeah. Man wey train you for school. Haba mana, haba mana. Why people go just dey like this? Even one small conscience, e no go remain for their body. E no go remain for their body. Omo, people wey dey support these people, eh? I no know the kind mind wey una get o. I no know the kind mind wey una get. Because you go see person like this dey do raw evil, and you go see say you wan go support this kind people. Una go explain, una go explain, una go explain tire for this kind support. First person say, before you say this man is old and your yeye, he single-handedly trained Judy and they got married. You started living with her even while she was still married to this man, all in the name of director. The second say, for those men trying to insult this man, another man will knack your wife under your roof. Y'all turn to forget that Mr. Obasi wasn't always looking like this until Judy Austin drained him. Then they thought say if you be Judy, you no go leave this man. Make una talk true. Hi, people are so wicked. How can you make this kind of statement? This man is passing through a lot. You know wetin be this person? Are you even okay? You know wetin be emotional trauma? You know wetin this man dey pass through for 10 good years? He never see him children. If him children see am tomorrow, you no even know whether they go recognize am. He say these children are not with Judy. These children are not with him. Where she carry them go throw? Where she carry those children go throw? Next person say, how Pete Edochie take born you? That man is too legendary to have a mumu son like you. Then the second say, men, be careful of strange women. If as a man you support this, then I'm sorry for you, because no man will be happy that his wife has been sleeping with another man under his roof. It destroys his pride as a man. Then the next one said, there is a friend of mine. She's an actress very close to Judy. I won't mention her name, but told me everything now. Evil Judy is. Yul was dating one girl called Chioma. The girl just kpai like that. A week, she kpai, Judy took over. Sad things like this go dey go on in Nigeria. Nobody will do anything. Second say, he speak out now. Some heartless people will say he's talk too much because he speak out. First person say, by the time Judy Austin is done with Yul, he will be looking 10 times older than this man. This man was never looking like this strange woman. Then the second say, I am a woman, but honestly, no man deserves to be treated like this. Men are humans too. How can you be under his roof and sleeping with another man? He accepted his fate to let you be with you. Why then deny him of seeing his kids? Then the last person say, Yul is single-handedly taking away the aura that the name Edochie has had for years because of pets. Dem no know say na suffer head na im make this man come turn like this. Na suffer head, stress, na im make this man come turn like this. See as the man be before now. See as im face full. Una know how Nigeria hard. You suffer do marriage finish. You carry money wey you for put for your business, carry train woman for school. After, the woman run follow another man. Not just that she run follow another man. She carry your children go throway for another place wey you no even know. Now the man say he no even know whether she don carry the children do money. I bin dey talk, I say this Yul, I no see am like person wey go feed person pikin o, because I no see am like better person. Even for Nollywood, dem say im dey very stingy and wicked. I remember one time wey Zubby Michael bin come call am out. He say Yul dey wicked, even when dem finish for location. Say e no dey even fit drop off person wey go say, "Abeg, give me lift." He say e no dey help o. Lie to lie. Zubby call am out that time. If you Google am, you go see am. Now the man say he don do investigation. Children sef no kuku dey with Judy. Say children no dey with Judy o. Say he no know where she don carry the children go throway put. My correct correct people dem, no be small thing o. Things dey happen o. Things dey happen. And the way wey Judy carry the man for head, eh, she can do anything. Some women dey like that o. They value man, value marriage pass their own children. It's possible say the children no even dey with am. She don go pack them, dump for na for where o, come face gbola. Dey fight for gbola. Wahala dey o. Wahala dey. And even if that's the case, I will not even doubt, because I no see, e get some people wey you go see, you go say this one no get wisdom. When you see them, you go know say dem no get one single wisdom. But it is well o, it is well, my correct correct people dem. I just feel for that man. I feel for him, honestly. Hi, make Nigerians, make we rise up for this man o. This man is going through a lot o. He's going through a lot o. All right, so una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.